Nigukumerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai. Mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Runga Faith Star nyagote bagagu nga jirani asomuroberi Gusii Urban Blaze hashtag ya semitandao yonspi hashtag ya kebemberi nyoro muroberi yoigani wakora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijuma kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche naende baka mami Aliagendreta simetandao chingeru chija aliakorekanire elio kumanyu musao bono na kumukinya kebirenkererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubrio gugwikia ebirenko binde hashtag ekebemberi. Ndizi TV Obwansu Bwomugusii. Biyamana wano mwancho mulire Ndizi TV andonsi asoberete nandine mambengi atokonyana sembeo anene asumuruberio bw'Ensakia lituko lya Jumatatu kitariki 14 Motienyi no yu 12 mwaka wa 2023 na kusemerikwa nanigo kwa wate weekendi yarenge ntoereru nande engia andonsi asoberete bono nande chinga gitogo chaka wiki enyi yo motienyi yuge karotorige tina omwaka wenorongo nyako minyokore bono nkoerogo cha ekatoderde matukama keto so mwaka wa 2024 ine na kikwa bokire na kibono bwero beldie na kibono nga yogocha mirimo kyocho korange ba kyocho kora kende kere abande bachakire kwenda se chiro chikogorana na kambori aku family go chikorita rikemeronge bere naisana aboigo abange marete kwiroberi litugori yankyo ni golire eliolde yere chamulde igobono emeroberine menge anene ase eikieye ekardrogena amatukongonya go sukali gomajubeni ko kwali ani kyarige komi osoime yomuroberio bw'Ensakia bono mambe tujaka manaye nandokora manaye andonsi asoberede inyorobuna enero Ndizi TV bonsumosi umuroberio n'Ensakia Oyokrosari tukuria okera tukuria Jumatatu ikari tukuria chuma twasoire maiga twene kibina twamincho irimi twasoire maige kyagato baseraibu ntoko bagaiga naye obe moseraibu tokuria rigeta seni Ndizi TV gose tokonya kwa bokre esoirinde oso ime yumuroberi teto kwa yani kyandike komtote na bona so ime yumuroberi Ojaka monaindwe na ndokora monaindu kirio karangeri okogenda asesimi yao oso asesemo yemitandao na kotete kosoka kuru nyumba mwao anekero kwa bekire mende bari babukire mwabekire bono Ndizi TV mwagachireri mod asigiteta ikerwe buyasana bono ekerotete kosoka kuru nyumba mwao na kiyo katoko debi na bono okosoa asesemo yemitandao watonyora Ndizi TV News Digital inanseme yo ya Facebook asensemo ya YouTube nikotonyora Ndizi TV News asensemo ya X @Ndizi TV News yo nerotonyora ototomera uchumbe yao asemambi yabone enamba ye studio 0792192834 ine namba yeto ye studio ototomera uchumbe yao asemambi yabone watenga kibwa kire na kiorobere diri tukuri yao ase emambi yabone balibako enda se jiro le jambiri bono nimedena mwabokire mwaigire ororo asingenje yo bonjorere kero mogusine getinginye ngaini kyari yo bondi kyagache mbura kegotwa oso amwaye yo mogusinya kwerigeria mogusini gago iterebigari mogusini gago wasoka ende buyerigeria tali moseraibu mogusimo minjorimi ni gago etoma ngoni medena bono mwetomire mwasokire aso kwerigeria no korigeri kiamate chaino Nilitukira Jumatatu kwa siasa na magendro kikoragense yemo nenusu ya bono mambia abagani baitongo ikabare ase studio anelitukira lero ikatokare kurigeria asensemo ya Masige Mansemeria wasinto bade Masige East na Masige West asebono bagodena Masige neyemo abona ba msiebe wodi echibere moske unalebo Michael Motume
amo nomosike Jacob Agaka ngoikabare ase studio asimambia bone wathenga ki bachakire koreta unity ya Amasige West na babasi yonsi ekarobo igobarobere diritugura Jumatano gutwara umuyigo manene ase chiwodi ejekero umugabana bwe county ya Kisii arachwikerana ase umuyigo yo ayonsi nekararagire enseyemo nenusu yabona mambia kodinairelie bagare bane ko kwarigania senjera ya bene obena intego ikomere una botambe Joshua uta nere director ito kwene kuno moroberio yogoche ira senjera ya mariogine chibicha na bionsi bikiranire andonsi asoberete igoni godori ne basu Joshua auta alemaega ali akwene gina bionsi bikiranire asenjera ya bene ona kwone ngena gikomi obena intwe mbaka omwerio tosuka kerora isegosuka nigoreterwe amange imeyandi Steven Rubwansusi omoroberio Ensakia wakire biyo mwancho muri weta sene Ndizi TV nkugokwania nainde wakire oyo Dorcas Kemuma kwariganya abena somoro biro bwensakia emambi yabono karibu kigima soaime yomoro biro etunyale gochaka na gusanga asenchera ere engia kigima na kiwa kolete weekend yao na kiwa chakire ikiyega na kibwe bangete ekyayirando cha matukaro nigagasaine ko nyancho kigima akale kwero kwera woka kerali tuko nkonya koira bole nkonya gokia bole ayonsi ne mepango nyanyisa to ngambi yamona asogo to iki asa to ikiri igaiga mwancho muri ya konya wasoire meyo moro bwensakia karibu kegima saime ikaransa etunyale gochaka na gusanga bene nabo igori otarasoa temango koranga wasoire kabisa wasoire goikaransire kwa bekire ebintu byonsi ase biwenerete erinde tonyara konya gotuma tumwaiga konya gosuka erinde kugosuka ngo eterole na mange aito kwareganete asemese ito emambi ijaboniga nabo igo mwancho muri yakonye tura tumanyanga gose wasoire so asense moye mitandao yeito totebinga nonde ma na soire ma asensakia otasogo totomera ujumbe na litoko manyanga no tole ase obwamo ekagero isugo kire igo mwancho muri entoko manyago senga tole amo ase igo konya gwasoira so morobiro totomere ujumbe na bali bonsi bali timu chini ya maji bali bakora tenga timu ya maji batata maitiko kwana mono baba ito kwa lakini batali kukwana bali bako ikaransa bali gireriga abonso kwa tengambi ya mono keep it up gendera igo to chimo tu asenjira ere igo kolende na mokora tumali moiga mwara tutenga no tole mana ntunto kubaiba kabisa iga mashabiki ito soima somoro biro tonyale go sangana go enda asenjira ere engia buna butambe mwaitengali tuko lia Jumatatu neri tuko lia siasa na magendro siasa hatira bora meitensi yetu ya Kenya tira akira ndoanya gukora siasa tekoera ikiaga na mange aga seine go kwanwa na bana siasa waise no kolekana na bana siasa ayonsiri tuko lia lero lia Jumatatu na tuko twanya kwanera asense mendi yende na tuko twakwanira byonsi birikwa igule ase ikingi mayoro ya siasa ituko lia Jumatatu bono tuko suka asebali banchite siasa to suka to kugendare ekyagira bono nigo bono ogochikoeteru na ninki kirikigenda sensemo ya siasa imeyoro gongorwa Gusii na wega senseto ya Kenya igo mwancho muri yango gotinga karibu kigima to sa somoro video to nyale kugendera asenchererengi ya mashabiki ito bonsi korwa asechinsemo chero gongo rwenseto ya Kenya na boigoro gongorwa Gusii ango batenga karibu kigima soime asomo barabire tunyale go chaka senchira yabene kigima mashabiko chisa machiri chano tumugirango west mugirango abantu bakemera abantu babusamaro abantu bonsi ibensemo edianere ya hekyo mugonjoro karibu kigima abantu bonsi koru nabo kitutu north kitutu chache south abo bonsi tokwatenga soime asomo robiro abantu ba south mugirango abantu koru chitago hema mate abantu koru achisa mochonsi chabo nchari kubatenga soima somorobero Kisii County yonsi na abaringanirie bena somorobero abashabiki korchisa mocha Michael karibu sana igwenka manyanga bono Ndizi TV nero egitasendi kya ukura enseto ya Kenya kurorogongo rwa Gusii kwenye korechisa cha Michael kyaranto kwenyorete tukayana kinga anona igwekere irwe amangano nse akolekana ase county ya Kisii amona Nyamira amona nse ya Kenya ekyageranto ase mitanda
mtandao astoko tenga watu bwati abene watu bwati kigima igobono mwanchu murigere to manyanga tera senchira yobwamo wetera SMS eyera screen yao eyure 0792192834 otorikire SMS yao otinga no tore pamoja nabo igona boko kanadia babere batato engia litukorigia nabo igona boko to mengwara goshase bali banyorirwe n'abamwabo nabo igwa gosa SMS mutandao o Facebook ogotonyora buna Ndizi TV News Digital abuno ogotonyora SMS yutore yemo yemo gositore live no tore live SMS ya nero Facebook nabo igo YouTube no tore live ogotonyora buna Ndizi TV News no ogotonyora SMS ya YouTube igoto mocha ko weka comment kwenye wekire gabu nabo igo subscribe kwenye koromo gani mwancho murigeria abono temanga kwa subscribe nabo igo kwa batire kengere erinde ekeremero bero yonsi ya Ndizi TV anene Ensakia kengene Ensakia nerego chaka emambi yamanya kugotura tengaboka bono chisa cyo kumanya kikigereta sense chaikire igo mwanchu muniko kwarega nikikima igo bono sensemo ya studio igo tana Joshua uyo kubane kinga bintu byonsi ilimeitenga ngocha muri mwakuminga ngake byonse bikwane ki osinere go to direct na thank you to wente goteba inkinere go to era seranga abono toragenda umutima kobono chinsa igo mu bono no kwamanyire nga ayonsi ga korekana ekyagera nto bwatenere josho go to tebera lya koruga ali ensemo yende igo ngo kwarega nekigimonya leo sasa murobire enere Ensakia imeyandize TV obwansu Gusii. Biasanu mwanchu muri Ndizi TV bono tuasio lilite ngasema mbiaboniga bono kabeme yumurubiri SMS yao nerego tutambua osenerego tambua na kama uko ndani ya mchengo tutumere uchumbe yao ende toyesome ase birobire bosio karwende kuyetuma ase mambia bona kikwa bokiro mwanchu muriria ekerenga kyumurubiri Ensakia bono botambe nenjere yemo yokotenga kibua kire na kikunga kyogenderete ase njera ya bene igobono gendera gotubwati enere njera ya bene omoiko semambia boniga tobe naye mpaka omwerio tutumire uchumbe ya mwanchu moreria toyesome ase egeka kerebosio ikyara kwa yetumire igobono nigo togosuka gojibosio amo naye mwanchu moreria Ndizi TV wansuma Gusii ekerenga gito sisi ni mambo yetu ni matatu tari aliyo morai bwense kwenda mangana ito natato tokomanye togosemie na go entertain. We just educate, inform and just educate you mwanchu moreria. We inform, we educate na go entertain inere kirenge gito asemambi yaboniga kwabokire buya na gosemeri kwa nani go bogete buya asemambi yaboniga mwanchu moreria siribo lya lero ni ngo bolina ayoroche Kenya ni chibesita iyo gose wastage na luxury mwanchu moreria katwarana umwasiri bekanja ye serikali ngagirite bado mangana inara sensema ya magaseti asiritukuria lero ni elina tukuburana okay ganja umwasiri bekanja ye serikali nene ndungu na teba buna Kenya besenjio bono riborgo kubona Kenya nigo ya very broke gose wastage na luxury ni rai nyinga baraiba bwate ni tare nyinga baraiba bwate gose nigo baku west jibese bamatena besenjio ngange karengele kya mwanchu moreria Ndizi TV kyagera ekrabadena besenjio common mwananchi oyinje naye ninto gwakana ji tax ninto kora kirege ndoroje sukari ngo kinere esabu ngo kirege nteke menteri gori derejere tare 11 onto tikatia matuko atatu tumanyena egento tumana komenta para maguto usikyo mbigiriya ibra komenta kira maguto usibado yobono ko boliti mwanchu moreria Ndizi TV andonsia sobereta simambia bonigana ayoroje na Kenya besenjio buna togo tebiwa usini luxury eroro guse wastage eroro chibasi nyinge chigo sirabosa ujesa moko yabantu guse luxury ere nyinge to badebone serikali ya beire block ekere serikali ko block mwanju moreria what does ingeke minute ihe minute buna etogo chandega bekere serikali wadena ya beire block umete serikali na benga omoibori oike nyumba alyo deibana na kende ngeyo igabana aboroje na barakolyo maite igabana aba ekero ko badena kende ngeyo igobono manyama mangana abeira makongwa sinyumbiyo bona benge serikali ekarto adebuna serikali there is no money the government is broke ngagia vanyikazi ndabako na none Christmas ngagia vanyikazi bali be serikali bako na ngosenchano kibawa kanda abana babo ndo araba ababunge bakare ko ndalwa dena bese just CDF njio Kenya where are we heading to
Are we heading in a wrong direction? Are we heading to a right direction? Ayonse mwajumo na no roje. Bana nguko bona ki ebirengere bya watu asimambia boni gane mbirina. Oroje ni go twabere block ne country gosene jibasigo sigo tukutukiorerorera abandurisha bari bagojia mari antu arosime mete nje na beta against into keria sinin ekiagena how can omo cabinet secretary agotumeke ndege goja gosimeke mete. That's wasting of resources. Inki batime bawere abangina abasubati abasai bari bare angena senseme bana jabana ngoruge sima osengoruge ge Georgia time bawa abantu barari omochibu aiwemete abasabujibu no motureti batusimeke mete. Are we wasting a lot of resources? Toma tena we are a block. Ikire karangere kia onta getonge bono mambia abudira sinamba ya 0792192834 asemambi ya abonia. Kiara bono mete eliring tuate tuna wakiruna emambe roje ejaote buna ekiboko sei bobotomas nendweire. You can't believe kiara no ere mali roje. Kiara bono oikego te buna rende na ebintu biasarike. Tuare ebintu biko kwaneka bono rende tu kwantore na kira kidende Domero ujumbe yao asemambi yabo no manjo morena manga ene dokorekana nandiringa ndia ngiriyo ichani anekurwari asensemo ya Nyaribari ase umugambi abadebukana niga usikanite ko seri abana bande kurwabo umuchiyo yumbagenda kine abanyakinyoro bari bakanga sana bakene kibuna chire amo in solidarity bakangwete mbaga jite nyombali bakatena mugambi turiko seri bana aba nabo muchiyo ikeke kiabere Gusii actually by the way inki tutabera abantu abasera obole mu maide. That's why ndi tokora debana ekerora kwenze uwesi era na mali yo tokwena bolemo hayakalemo kawo kakeigo nande kato chito sime kama toke osa abantu basime kama toke zintu bikoreke ikikiara akanto kwena karunaga ke ninki abantu babera baunireriga mwanchumure iko bono na manga agende tokorekana imena isiko ya Gusii asinara abunaro jengombe nero njage tunestime gakwa ekaro mungina ka de muaka korangiri mungina ne ngombe tu akamana ya kure ningi mune estima ya yage bagara baga moji Kenya Power ngongwaro jena Kenya Power litukulikoro nero naki na estima ya chiete ensengima ngwaro jena ngaki estima ya chiete ange kenyengima bantu kumina ngai kenyere egesunteime bona na mangana makonkorende bwakire twasoire meyo moroberio bona ndete atonya gosuguma igendo gatora kono gosuguma tororenga itogoikera ase yale bosi umajibona akware nikanya utoma ujumbe yao kokoira na yebiro asemambi yaboni angoteina na rali ngorobere diri tukolia lero lakini nene lina teto semberi nyasaye ekananda tubwerere twabokire bono mambia ayonsi niga akorekana sense kiarensi no tomenyede ono nene teatoro naki togosuka bosio kone ngotena tuwe chaya bweite ndemeraria ekiaro bugimana boto kongera teatoro mereri torena togosuka bosio manchumurire kegi makegi mo mwancho morena ngachinga kichi kong asensetu ya Kenya ketoro chenga abarai ate serikali area ya motore mbali kukubwa tukankwano chire ye musenkwano yemo kire monto ga so makoro ase page yaye nganere Brighton ya tebire igoro ya na kie serikali osemo waziri oliwensemo ye kiganje ge serikali agotenga bone bintu bono mbiyo bitoki mbiya ase kiganje kiaye tokorika de morai gwense Brighton litukorika tete ngare uchumu ya Kenya ya bire stable so ensemo ya yo mokonyo yote banga ya igere bono ya rule ICU ya chire chidiu ya chire bono ine ngangire soe ward maiko chokogenda ka bono nere mu waziri tagaki uchumu ya bire bobe teki bintu mbiyo bono ngoro chitoramine bono mede serikali kora onesio ino muraibwense oyo kane konangane kanje kiae bono rende mangana makongwara sinzizo Kenya kitwataka aba Kenya para twibirengere byabo asimambi yaboni kabisa igo mwacho muri yabo nabo kubatoka ekerengere kyao tenga kyayoroche senseme ejiga ya serikali enchire yego tenga bintu mbiyo na maene na kioro chaye bwatoka uchumbe yao otweresere na ki bintu bire asense meyo na begontoro chengano nyana barandi ama mona barekura sikansa beso kire kubori abayibori kwana kinga barigereire abana babo bujya ekyagere ruse yigane ntambe nigebwate meyege menge nigebwate amangana amange igobonere buya abayibori baikanga abana ekyagera abana baikatutabayige tyange chinga kichiga ngakiteka iyo nando
gocha gotebi nga bono omwana uyu gachagete konyugo sine nyasore kare kerasibere mugano nore twaro che amatuka maiga aitriga omwana uyu achagete kare sana kubono bayiboli bayemba manyeti egento kyogo ichani nebwenerete abayiboli baikange abana aro chumurandi ne Rachel sisabo katetenga ekero mwana achire gosaso ire rumu yararire tiga kunyakote abango gosenga igaro sete yaya kora murange ne boro sete aracha asole murakwana bonanda kora nyole mwana igose nigagoche agochwanjira ocha ka rose ani kaigwete bobe na benda kora nyole gose gacha agatindete gose kanyute biranywete nire buya oracha mwana bakanyomba kwara mukwana kwa monye no mumurama kwanda seiga yako no mwisi kuma kwanda seiga yabo bachikuti mukirororo abayibuli baikange abana ekyagera ara twikire engakeri omoerio engakeri abana bakole bintu baka abantu bawo kuminga abana bakole biga igone bwaneta abayibuli baikange abana chinga kechiga chesuguku ndoro chinonyana emebasokano nere ase chipara akweta weta ekera toro chengano nyana abantu bagusiria magimabo gwetera semseme ye emebasokano igonere buya torigeria abana baikegera abana baigana baraenda yuchisiko gabo anena abana bamura baiguno nyene pigipigi babanya gwefundisha yota manyeti kwanyoranga ochire gari ochisiko okoliro mubasokano bwepara igonere buya bayiboli tonyale gukwanira abaye nabaiga ayemasa yemo aso obwange mono mwanchu muligira ntoro chinanya nembura ya erenino nigasaine gotwa ase ense yeito ya Kenya asabantu wetani emerongo etanomo ene jamone merongo etanomo bale ayemye yemo merongo etanomo na batano batatu babire bagosiria magimabo asenseito ya Kenya gisa embure yiga yerenino yachagete gotwa asorogongoro iturwa Kenya nabo igontoro chinabwa bamanyiberire bateninga yiga abantu tigabe bearigani asembura nechikoba kegotwa ase ekerengo kende mwete ike yaeta ntwara ya guswira sichinsemo chinde njaguswa asensemo narenge njaguswa matukabira tatuiga kolenda asichi naonya nabo asichinsemo chinde njari ko kyanya kolende boniga nande bayira ne bataina yaya ekereye ewikeyeiga amangana nabara betali maya asenseme yernino igobono nenchire ya maserikali egotomanyanga tigatobe abantu toleta yale koerenda tuyarigani kabisa twene kinga twasoire ase chinka chito mapema abarundi abechigali abarundi ba boda mbako amerelia amachali agotirimbuka amalibali mbako nyamerelia ekero chindo checho ire chipara chasire gweteka baganya baenda baigama baganya paka amachali akyanire bamanya kutambuka ekegera twarenga amatuka bangoiga chigali chigosombwa chipigipigi chigosombwa na mache egento kende kego boisana ekerokora egari ngane bwaira yakurubana ndigwa na mache yatwikira enegento kyogo kumisana mwanchu murigeria tigateteme kwerenda intwebe kabanyene konyembura yatule tigango toene kinga tuigamirasa abwenere tekyagera nonya anokuigama asa tabwenere tinkorenta kole nonya nemebasokano yembura egosego chana nembura ibuna chinkoba mona yanda mange no nyene omubura nabo gocha kubugodi bomo birogocha onya asore toriaga ya onyale kokoro banani ga igonere bijya mwanchu murigeria twerende kigima chinga kechiga chembura yernino egasene gotwa asenseto ya Kenya genda gotuma uchumbi ya mwanchu muri gwetera sin number ere as screen 0792192834 lunyale gosanga amo 90 ayemo ase ayemo nabo igo ikasense merio mutandao Facebook wanchume tonyabuna Ndizi TV News Digital abuno wotonyora kegima sense mo ya Facebook no to ichiri no to live no to ntoliko mocha chinga kichinsa ke ya chakirega no to go chakiraga abu igo bono to mange SMS echumbe yao asense merio ya Facebook tunyale gusanga ase enchira ayemo na diego toro kingano to le pamoja no to le asense me ayemo nabo igo ko asense merio ya YouTube tunyamuna Ndizi TV News bo ikasensemelie website okotenya www.ndizitv.net sangamo naintwe asenchira yemo ijabene mwanchu muri yatengewe mtu Brighton libaga enanyale gutwira senseme area yebiro anyale gutubwatukira bosemi obwabere bokwagacha abangekera emambi na kirali tuko ase eike buyasano mwanchu
omwanchumuliro Ndizi TV kerongo kwera asa yebiro kunde nyona gekora gensa ya monenusu bagenda baitungu kabarasi studio na thine to kwenda wikase jinse majiri tia mazige asa media mazige to bwate masige west na masige east abeshmiwa kurwa sense meigo se aba wakrish wa ward Michael Motume kuru masige east na Jacob Bagaka kurwa sense meya masige west watacha chanda ni ya nyumba ngende batatebina miroberi kibabegete buna aba masige bagokorega pamoja kwenda kuna development ya jire sense med na siasa kagendrede magendera romba na agendrede sinse mochinde torena kibara cha rosi west germbre endrede go tuga ose bad ebisima na kibara ose die magendro ayuga koragense ya maneno sungo ikabale bono bago jote bigoro yumuroberi bara obere diri tukuri ya Jumatano ali sensemo ya masige enchera eyemo ali sebunge ya abobasi piesa no manchu bure karako koira wikasa yebiro kwende genda ututumira uchumbe ya tutenga kwa boki na kwere obere diri tukuri alero ekeba kia okogenda kayoko genda kaiwaso kirgo chingiri kiko karako sai bono no mutimo kore kiara bane bare baru Nairobi Carolina Rogena Soswati amisi abo atomageni mageni gama tebeti buna ni hanyore tukobgate kana ne cham yare ngaso mojobo songo okay abantu bakabona ne cham nande ajagi robo songo hinko bere kyagera bona abantu baru Nairobi abande baru Mombasa abande baru no Kisii ase ogototarira asumusimu we Christmas igobono mbuyamono ekero mugotara go chasoro ngwa Gusii igobono nerebuya tiango ira sensemo ayebiro asemambi yabone asobwango siari ebiro byito bikomnyoka sana tiango ire ayebiro asemambi yaboniga ningotete ko debena ekerora change okorengereri kwao nigo change obogima bwao. When you change your thinking nigora change obogima bwao. Egente ketanga ni utakere gukora your thoughts create your reality. Yani ebirengere byao na bigo gukora akiriyo takete gwachibu reality yago nerie. Change roko rengereria asobogima bwao. Nere go change ense. Success yao nigeko ba determined nenjero korengereria Ninjiro kwa lemdo bia unga kiora rengere. You think positive was negative. Mondana meto ko think negative na tingo nyara. Onyara na osirio bugima bwa. Igo effort intanganta gere ko manya, go se step intanganta gere ko kora, ayo achieve. Ibiro te ko achieve asobugima bwa ebirengere byao, wikabirengere reality. Yani ekento kiruta gete ko kora, kiriyo te ko ikirani. Ebirengere byao be actualize. You have the power to change your thoughts. Yani ayebuna mwanya bando nubwate chinguru chogo change yokorengereri kwao ayuna ayebiro mwajuma ni metena nigonya tegerete kabisa buna ayeno bwate chinguru chogo change how you think igono bwate chinguru how you think we nabo control kende gyonske yokoreka naso bugima bwao you can control ebogima bwao nande goika o control na go think positively asobogima bwao ekiagarana notakete go ikere bintu gete tekorengera rie bintu bire negative when you think about negativity nigo konyona gwasiri bugima bwao kore ni bintu bire utaraikirani igento kende kiata to mwanchumure ebintu byao when you believe ebintu bire asa mangana ye computer ko tumeka tori software ebintu gete ekebono bongo bwao mbobwate software iyo tetukunye tumeka buya yani uko yelan igoro range software rie yebwate mechando onyero na korona software ne yo ko dengaria negative ya beire bobe bono o install software egokora think positively na liuraske go jibosio ase amatuko arebosio chi believe chirio bwate tiago chibeka chisari software yao methes beliefs yo bwate na into to everything yombe ntaka ntogo ikasigete into to abwate ne nge mintogete togo ikasi no changing a mindset yao orena ki ogoika omwanchumuriria ase mambi ya aboniga inabogwa chibwe binge asemambi yaboniga ekero kwerobeiri osekero gwaikeraniri ebintu byonsi omwanchwa umurigeria egento kende ngotebana set clear goals for your life omwanchwa umurigeria yani setting chigol jude doigirani iyo mwako ngwaro birina ngo igirani kwarenge egento gete lakini tora ikirani go ikaboniga temango goikirania ego goseko set clear goals jumedra bora set chigol yudanya goikira yo set through mind yao nigo goikirani buya erieta ndeto ko na smart SMART smart
yani kabe specific, weka specific, measurable, specific, measurable, achievable, relevant and time bound. Yani ebintu byonse uko beka utumeke rieterio you will achieve ebintu bya utegete ikera umwanchumurire. Egento kende buna computer yembwa bune for example ngokota kene dokokana di programming obongo bwao na barombo dagete di programming ekara programming obongo bwao you can succeed yani o succeed yani just like a computer obaye kora di programming obongo bwao na bota kene baro obokora di programming buno mwako yo bongo bwae bwarengera tu achieve bono ngoso watoro mwako 2024 bokora di programming erinore na no achieve mtobiri watagete achieve igento kende yakabere kyo mwari gina focus on your strengths yani rigereri asobwate chinguru chao njiri jeji karwa focus ya sobwate chinguru chao ibindo biri negativo bitige o focus ya so oroyo bwate chinguru chao you can achieve chigoli chao as inje tiago tumeka chinguru chinyinge kurwani ibindo biri bikebike tumeka chinguru chao kurwani ibindo biri achievable biri ora igere ebwango sad endo kyo mwari take massive action. Medrone bugo de brena faith without action ni gekwed. Igomana oiko take action. Oskiwo jibozi oachieve jigol jao asenjera yabene umwanjumurira asemambi yaboni. Igona gote bintu bitana bibere biribi kogera obongo bwao obokore onyare go wachieve ebintu biri otagete wajibu. Change your thinking, change your life. Yani change your korengere kwao orore na gio tato bwaso mabwa iyo mwako ere tutigere matuke merongebere nelimo tugoro mwako 2023 ya to kwa moyo bwechae buna tobikira neti omwako yo igo 2023 manyabuna bono corre di programming change mindset yao change software yao ili yagere na to achieve ebintu you will achieve ebintu byao utagere go achieve ase omwaka togoso kiara bono mwako yo ere no period nyomba boli 21 days ejitigare Njenga it's impossible, but you can change your mind as a matuka to get 21. Think positively, ende bwachibu amangana utagete bwachibu asenseye ekatometa sobo iko bwense kengere getarabuga etura getarabuga iko you should change your mindset. We can na bana ba change mindset. Abaiboli bono we can change mindset. Mundu mena na ya tingo nyara yani ere arondosu yaya change the mindset you can achieve in life. We mara se manjete as yebiro abodol vin moram be mono babo kemso motange ni maitena mwanjeta mangana yo babo keston jari babo delvin mora ni maite mwanjete sar Kisii aro tinda kwebe kiana nwanjete ke osebanyose na nwanjete mangana yo onsi eno mwalimu na ni medina mwanjeta mangana sana kana jo maka Jackson Makori osinde no ali me yomoroberio asemambi yabone sana ngenda utobwatia ayo ni garenge asekingesekeri yebiro asemambi yabone. Asante kimwe yo mucho Brighton ase obosemia obo tiabona abantu bachenchi ebirengererio na tugwikirania amaganyo aito osigotigara ari asore kwarengerete gentekemo tugonyara gusika gochimotu tokogenda ande nigo ora tigare gabu buna rigina gonire buya twara asukie birenge twara chenchia twarengereria buya keregentekemo gyasinya twatenga bona aito kunyara ekine ekemo gyasinya temangi gya kabire bora nyore nkunyarori igono kromonto na bwate chinguru chokunyara na ekero koteba ngato kunyara igobona yoko already bono kwa ekorira ibe komunyene tigatoteme go chenchi birengera libitokera ema kera lituko kera engaki konyo mwako yo tolengo yo chenchi birenga tenga mwakonde goika ingikirania yonsi na bwante wikirania ase enseyega nabigo mwancho moligeria igo to chikwenda senseme ediende ya check yokunya tora toma chumbe yao tora toma SMS yao chinga kine chie chiga bono nyebwatoke haraka nyebwatoke entunyale kwenye bwatoka na intwe ase ensemo elio to kwenda sembeo tunyale kwenye bwatoka senchera ya bene. Namuiga sensemo ya Facebook to mere gwetera se uchumbe ya Facebook na Ndizi TV News Digital abuna ogo tonyora tole live to bekire uchumbe ya orora to go chaka kubwatoka usto wika sensemo ya check ase egekekere motwe ntonyale kwenye bwatoka asenchira ere engi yakigema SMS to likere gwetera se namba ya 0792192834 etonyale kwenye so much ngakichito wika sensemo yo ya check na boigo gwetera sensemo yo mtandao
YouTube tonyore buna Ndizi TV News abono ogo tonyora to live tobwatie sense mejo nabo igona bogo tobekera comment yao sense mejo ya YouTube etunyale kunyenyora na kunyebwatuka asa enchera ere engia nabi wantore chenganere omo bunge ose nero mo raibwa banga sebunge kimani chungwa na tetenga bono ko hetari mo raibwense akangota maitina kiense ya Kenya ere sekiria tengani gabire kago konya anene asense mo area yokwen kinga ense ya Kenya ya gendereire igali kunya kwa na chika kibali ngase umosangirikana oyomo achinsemo chiri cha Kiambu ono nigatetenga nonya no roboti eroria rwa bipartisan ngo chale kwene kinga ebintu byonsi ngo chibire go ikirana byabeire gose byarore kanengo chibire go ikirana ayo sautenga gose ga kumwakire kuko omorai bwenseto ya Kenya nabigonto aroche ngo omorai bwense ya Kenya natenga na chikwene kinga otumira abantu go chinse chesiko enenteremo yogo siraba sai nabo igo kwene kinga kurigiale chigasi go asa abantu bensito ya Kenya ngo cyari kurigia go nonyene chigasi ko asa chinse chesiko asatete na onyene ya Saudia Israel UK chonsi cha America chonsi ngo cyari kwene kinga basa benyore ire chigasi ase chinse chonsi kinekerengere lyo kyaye omorai bwense atenga emirubiro agendrete kobeka nige eremiye aso kwene kinga basa banyorire chigasi nonyene tukoliriye lya Jumamosi ntwaro chenga nige ikerenta somoyega o Youth Connect Summit oyo chageteri tukeri rachukira matuka atano asebono abetega kora omoyego yo agaikira na kosanga nabasai kurwa soro kongo ru Africa ikegani ngo omoro yo obwatete kurwenseto ya Africa soro kongo ru Africa oro kongo ru Africa okabwa ogache gokorera ukaiga Kenya ase abasai kuruchinse au asoro kongo ru Africa baigete ase ensemeyo ya magacho AKCC meyo mocho Nairobi asoro chabarai abange mono baigiranete oyo mobo kare mokonybo murai bwense rigagashawa nabaiko nere Council of Governor nere mo governor kure county ya Kirinyaga ani Waiguru nere first lady Rachel Ruto no aikira abara ya bangena bo waziri we chigosori negati ya bali baikira netiri kwane kinga bakwanire abasai na asabasai baba tabakuburi kwa betume na bayigo bebwate buya na bayigo abasai batigane gutumeka amaryogo yogotindia negento kegendete gwakerwa egekuro go cha sabasai bakubori ngo amaryogo yogotindia tigana kabisa kwenye mota giteko egenderia na kogenderera na koira enseto ya Kenya amote mwanchu murigeria aini gati yari agendete okorekana gose ari asenseto ya Kenya tokoranya kwanira tukumanya ni angi kigenderete tiganguira eye masenye muika asensemo ya check yokonye toratoma uchumbe yao temanga kwanye tumire ekiagara chinsa na chechiga ngochakira sensemo ya Facebook asendo chenganere Eric Osoro korwa keumburi taro ni kondani nero New Generation Empire ndo chere agote abanga tuned please support I come through okay agote abatumosire abo tumire link Joshua nachikone kia link yo entunyale kogosira abuna okugania kwa okole nabigo Dolphin Dolphin muratenga ever in imeya Ensakia it's Monday new week new day our Lord has allowed us to see it again. It's not an easy thing just because men have not managed to make it. Glory to God. Good morning, Brighton, Dorcas. Now we go. Joshua, may I wish my children, parents, friends, fans of Ndizi TV, and all my enemies to have a happy new week. Let them enjoy and be safe wherever they are. Brighton, Pesa iko Kenya. It's only they misuse the resources na pia wako na kiburi mingi, but one day it will end because no situation is permanent. Dolphin Morao tebebe sanerense itu ya Kenya.
nili bono nga bago tumeka abobe amali yensi cha Kenya. Na Grace Ongwe nyota banga good morning Brighton na Dorcas getting you loud and clear from Kijauri Nyansiongo na Rabu Salams Club wote Ediva Yeskemu Rasugu Caleb Freddy Mosima Eric Osoro Kefa Sonebo Sire Lucas Arai Super Susan Miramboza Kari Makori Amona Bande na Boywana Dennis Kirani Eric Osoro Autawa Folen Korwa Keumburi Taro na Victor Omondo Marube Jeff Grace Ongwenyi na Evelyn Machuma. Asante sana. Teresa Mbogo Bwakire Ensakia Blonde Imeyo Moroberio mpaka Omoerio. Asante Kikima Edwin Mwenga Korwa Nyamanagu Nyaguku present watching live Kemuma na Brighton. Asante sana Edwin. Kemi Sovi Motangi ata good morning team Ensakia, another wonderful day Nyasaya tuanchire tuarori tukoriarero. Indeed we have to change our mindsets for us to prosper. Wishing mashabiki wote wa Ensakia lovely week ahead. Korwa Nyankongo Junction getting you loud and clear. Oinere Sovi Kemi Motangi atenga wekato chenchia evirengereri ibyaito mwanchu muri yagenjo beshobesha awatenga watching the show. Asante Kikima genda gutuma uchumbe yawe tunyale kwenye bwato ka ACMBO Jared Orurale Motureti out there watching live Korwa Nyachichi Secondary School Rosimichiemo Korwa Nairobi Pipeline Omongi na Edel Monte Wapi Victor Omondo Zakari Makori Moginde Douglas Ogenga Sheila Kemuntu First Lady na Kalsta Wanyatieko Mokogoti Onyangaresi Salome Amona Bande Bounce out ba Engeria yeri tongo Jaredi ana abaralia bonsi bandizi TV morning too. Asante good morning too. Matanyo Mondo atawanga wakilisha show from hoteli ya Abuga tuko pamoja hadi tamati na Zakari Makori Moginde na Maturi Finicent Nancy Evelyn kwamboka Mumae Nancy kwamboka Ediva Nancy Naomi kwamboka Omore Meredia Eriko Soro Korwa Keumbo terita ataniko ndani na Charo William good morning watching and listening in from Sensi Kisii Kefelo official atenga Korwa Mosiabano Same Senator watching live show ikolit. Asante sana. Mwanchu morigati yango mtu Brighton nera anyare kogendera asense mejo ya check Wiyasano mwanchu moriro Ndizi TV karono tutumera uchumbe chao asemambi yabona ututabina uko na sisi asemambi yabona. Asante yanda utubwatia karo didiri tugira Jumatatu nitukoria angyo nja mulday wa Kenya kwa sherekea wale bado ja mulday karo Kenya bono yanyorede celebrate yani kero Kenya bono yeteninide iyo mambi iribono abantu biburi abange nagesa Kenya nyorte cha mulde ya tu aserekere kabisa ibono ndirenga ki Kenya bono yanyorte it's a public bono ya bete public by the way because ndubade mascha and ndubade mascha to the madaraka to tuara na jamhuri it's now when Kenya declared to be a republic when a republic of Kenya lakini madaraka ndiribono yanyorte self rule malida yo anano batakiru nyamanya lakini wana mahabija mulde imiake renga ya edire yesa tonyaja mulde hawi tupate kene toka sherekea lakini ayo mange mamza tubura nina tuko na jambo la kusherekea abu mambi tura devena ebu nobo maboko ngetega tuko na republic kweli ngakie kale ayimambi tura nyaliya mange kondo machumeri ndo tubwatia enero Ndizi TV bomo kusinata kanko ira sense meria Joshua atokwena to endana check ya semambi yaboniga aboigo tumaye ko gendra na sense meya magasete kado bagende beito bagojuika ase studio asemambi yabona tukwanda mange igoro ya magendro anene ase wodi ya Masige East na Masige West abune semeri ya Ubasi county ya Kisii mugabana bauro simbarati tukura degoro na alenge na ba MC ase chinsama jirija masimba ngo ikatona turwa kwanda yo anena bara na bagoja mbali ngo bodebina ki bagenda de kutubwa ni bonsi kero mugabana kubura ba MC bakole miremo amo basuki county ya Kisii bosio toraika sese meri studio kwena tore asentundende ito ya kabere yemangana Ensakia. Ndizi TV.
bw'omu Gusii. Ndizi TV obwenso bw'omu Gusii nigo bono yakubonekerwa ndekerene negokorentera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwa Gusii neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omu Gusii. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Keroyo mona bwate obosibore bwo kwemanya korengana nerichiko nagekogera ase entunda ende megetaseni Ndizi TV to kubaretera emanye Jumatatu. Kiraritkoria Jumatatu enseyemo naboigo chinsa isato imeya emanye Jumatatu omwancho muri ligo to koletera amanga yanyareko baga gwateka imena isko yorogongo rwa Gusii. Ntobe togo gusangereria amange kubwatirana na basaki baito anene chinga kechiga bakenya bagendrete kwemurungania kubwatikana nogo kunga kubuyima. Nonyera bonigo oboteneri bwa serikali ya Kenya kwanza bagendete ko bakuburia bakenya banyareko bawo kanyeka chinga ki bagendete ko bakubeka emeroberiyo yo kwenekia buna obogima bwanyareko babokoroba. Ayonsi nimeye manye Jumatatu ekerbo igotora bwatirane nere Joshua uta asensemo yebimanyirio. Naboigo emanye chigosori nigo maranyareko mokomerana amonere Sultan Victor Obanga nyareko bagatorera mange nganyareko bagwateka korwa ase ebiti byeito bye chigosori. Tombo chago sangana nche Evelyn Osero na nche Josephat Amisi imeya emanye Jumatatu. Kuikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo korera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chezi cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biyo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Ikiwa unamtafutia mwanao shule ya matokeo mema, basi The Elimu Academy ndiyo jawabu lako. Wana madarasa ya kutosha kuanzia PP1 hadi grade ya 8, computer lab, magari ya usafirishaji wa wanafunzi, walimu waliohitimu, wana laboratories kwa elimu za sayansi, eneo zuri la mafundisho na interviews za intake ya January zinaendelea. My name is Cosmas Nyabala, head teacher Elimu Academy. Elimu Academy is one of the best schools in Kenya and actually the best school in Kisii County. You are welcome for the ongoing interviews. Interview fee is 1,000 shillings. Other requirements are writing materials like a pen and a pencil, assessment book and a photocopy of birth certificate. Tembea shuleni umo mjini Kisii, opposite Kisii High School, karibu na ATC, au wapigie simu The Elimu Academy. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Omwanchumuriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase
ase email ya ndizitv@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News. Na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Na bo ogututarira sichiabisi chito. Ekyo chirebo shobwe chiro ya embassy. Ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume bya mbyameti arafu amakonda utagotiga gutena kina abugire kona goche kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukende bano no bwachira amakonda imogete karo bukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne mungina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke korukunga enokem agrovet enokem agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo ayagwita makonde amariogo yoboke una chingende chibona cyangere korigisaiga manyarora kyakakire korigisa kobarira ngoyo bori obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo boka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngaro ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngo chisibiande kolinde gotengo chisiberia amache yayo mongina obugeremi bwonchorire na enokem agrovet amina nikimaine tarira enokem agrovet imeyumuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kinyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asenyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Na Boigo, Bachagiro Rosageronde, Ensemo ya Jogo, angena Jogo Primary School. Gusoba Keresimi, Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wanomi nyokengende. Chai, omonginero wachirego. Tigangende, Obuneka. Ya, tigangende nyokengende. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Biamana wano manchu moriro Ndizi TV karoneda kwa bai meyo moroberio bwensakia asemambi yaboniga asemana ndetu asoira sentundeito ya kabere eyo moroberio yori tukuria Jumatatu aburi tangani ntwasyorie itengo bona ndetu tete kurigendereria asensemo ya magaseti boigo ase ukuriri bari mwenderete gutuma SMS yenu asemambi yaboniga wethera sinsemo nsemo yemitandao yeito Facebook Ndizi TV News Digital ya sensemo ya YouTube Ndizi TV News boigo asensemo wethera sesimi eyera seskini ya yura abo ya 0792 192 na namba yetu ya studio asemambi yaboniga. Asante sana bali ndoje bajagira utuma maswali hapa mapema alikobori abeshimiwa asemambi ya aboniga. Onsi nguru masige West na masige East kerbawiga studio toborani aberata to kemagenderero nando nyero naba MC bono nigo bale aselises yemetie nyange bere bamuchikwira na asobokore jinga kiye jiba kumerana nabamenyi bali bose bali babakiride jikuro cross ward bali base barwete gobono ni research bale wekabra tudenga kibao chikonyana nabamenyi bechika beji ward cyabo ase okubabona bakora na rali baenda kubarobereri kubakorera ase obokoreri Kirao nyakesi ya the morning tune in kama kawaida akona sisi
Abigail Nyausia tena kurwa Chitago Hema nyali bali masaba watching live akona sisi Dennis Ogemba tena Omwalimu Ogembo kurwa Bembe Boys boarding tuko pamoja hadi mwisho. Nyorama ya kurwa ase Mama Bendo amo na Mbombo na Mama Bendo batokwandi kabisa ase mambi yabone emsuro enkia tena kurwa nchali bomwaja akona sisi hadi tamati na atabita gesicho tena bali na tabita gesicho mpaka omwelio osembakege churi goro bakoba imeyomoroberio ayo besho beshaye na botambe ade banwari imeyomoroberio tanya ko moja kutobwatia ikyagera Enerondis TV obwansubo musi. Asante sana asemenda tumachi uchumbe jena wadena mukona sisi hadi tamati. Asante ekarondo jegeiga nere bita omali nganjama Priscom na ade anwari imeyomoroberio 1% Thomas Bundi adena ababage ndewa so imeyomoroberio Margaret Magi Erikyo Soro Fred Nyandika mana bande abanga bwa kwandete igabo Edwin Machabeni Ngoroje bwana Simeon Atuti. Good morning, asante sana kurujinsa majidi ya masusi uko na sisi Titunda Green yako ilisoma upande mwingine na ndio wanto meire gaiga biamono. Evangelist Brendan, keep up the good work Brighton. Oyono moteli Brendan Oyaro from Marani Bamoja. Asante sana Brendan. Judith ila adena good morning team Brighton Makori. Asante sana kwa kazi nzuri unayofanya. Asante Richard Makori adena kutoka Liane Stage niko ndani hadi mwisho. Asante Moses Angwenyi Moses adena ibadina Mama Alice Matara na Sharon baunyore amaiga Jones Bundi amenya bari akorokoro sema ya Karen Nairobi go ikanya isabo gichora tuko pamoja. Charity abaya tena account mini watu wa Keole sila na gomba wa mke wa chape kasi to minimize listeners. Babu bakole mirimo bakole obuoro. Delvin Morane radena good morning niko ndani hadi mwisho. Maurini Bosibori good morning asante sana abamba liba antomera ime ye box yane ose inbox yane ya Brighton alia kabisa konyora se Facebook yana konyora na Brighton Makori ali into brackets mu mro muoge abino konyora ndi kwantomera uchumbe yao Phyllis Nyanduka tena Mama Rebecca my bro Tom tena amaigaba chiere sana asante sana mugaka Bonways abungati yabali batomera uchumbe chabo tena wakona sisi asemambi yabone ngende asenamba ekarekoririwa nero inamba ya 0792192834 nero tena Vincent obuoja tena wali miyomoroberio atubwati kabisa chinde njiri batomire amaboli alingo chikoboli aba chumbe ose aba wakrish be wode karoba ikire asemambie ye ime ye studio yogenda tutomera uchumbe yawe tutaka tukwire asense ya magaseti asemambi yabone akore ndara koiroro ni elina umuntu narabusiritie bagi yaye Joshua akomanyi korwalia asizemo ya kemera ile bagi yasirite lakini bagi yoko no umuntu irete kurwa sega yokora kaira bagi etarenge yaye yarenge yaye chianga njarenge ime chiabana endagera njarengo mpaka geriero ngiarengo lakini bono yadeana akalie geriero ne jingeni chinde lakini chiangarende rorango ngaki okomotomera oyoridike mto mose Timothy Sosena nidia gamunto mosena ere bagi ya yesirede namba ya ere Timothy Joshua goseni gongonye somembeo na bongonye kwana mbeo Joshua namba ya ni ere 0703719089 bana kwerete bagi hiyo tari kwerete kuanchite. It was a mistaken identity yani echiabwekaine na ande sari alenge botuko ichuma okanya kwerere bagi conductor nebre yako tena bono rukora bwango mbotuko okaire bagi etalenge yao chianga chialenge chio mwana igo bono bagi eriende eri yao bono aye kuirete etali yao yao bono gekararia asenzemo ya Nyamira police station na boko endo nyiyo yoro bono oyo ayebena koigwete akira Lydia Kemuntomose nambe ya 0703719089 anyore bagi ya ene chianga lakini ndekeliero kerogea otebiri nabogo ke nabona nabogo ke samusa ekiarangiare ko bundagia sareka na kerogi kwa ke samunonedi magosta hiyo lakini ndechianga jiro jinende koraki nabogo moigerie bagi hiyo dende nere anyore ga kogenderera buya atalengera dibinto binde pia sana endo jinade binto binde byarengo chianga nembaka eredi yarengo wanindo montone ya chianga yarengo na chaite munchiro
nere dirende jarengo tu dirende musimu bwe Christmas umuntu ngo era nenga chiko bugire digagi to mutenerio musiki igobono rende na kwirete kitari gwanjete sari ni mwayerete kuna ndi chabwe kaine na bokorora na ki oya oyinyo ikoru ke Nyamira Police Station yaye nero mwakire na beina gotebi ya 070317 ekaudian karongo nyiro rani oyarenge 0703719089 ine namba ya ridi ke mtomose omanyane pagi eyo. Okay, asante kima iko konya kwa ihure nga editangasi ligoso kwa ihure nga neyo tema nene sana kumuikirie bage yumete ko monte bangire Brighton oimokiri bakaka radio kaya maite nga isukuko ye gamangana akale moriro amangana akale well abono ukwanyode ya nabe kunyarekana ebintu biburukane kolende bona gentekene nigora irani naliorache konyorano nayo molembe kyagera nona gento kire kwa bate ese bageri yawe ime otagani kegende isiko asante kimu manchu mentete twenda ya masemo ikasense meri yende ya morobwensa kiastoko so asese mo ya magazeti ase ngokunyuri boy nga omanya ngabageni mbali ase studio lero bakwanira korwa asoro ngoro mo masige bonse bakuruchise mo cha masige igobona bamenye bense meri ya masige sub county ya Nyamache bonsi bono ko batenga bono so aso murobiryo nyabantu banyamache masige gari ababo Vincent babo Paul bonsi bono iga amabodi ale mwale ko bode bono abarayiba ino ngocha bale abarayiba ino nchira bale gocha kaba maiso bono konya bekanye igobono mwanchu murigere kabata yale abantu ko masige igobono moso asomuru kigima mo ikaranse muganya bagani abara ikuru asoro gongoro ino munyale ko baboli gose munyale ko manyamange ayo batwali garate gazeti yane buna botambe Daily Nation asepeje ntangani emorikete amangana makeiga tale mange asendo cheri ngana li mwamu kabisa liri kiremu na Raila kwenyora se kongu gose ase mondu obwe Kenyamore batanga Raila andasege bono ni go mwanchumuri batanga morai we kya makyo DM oyole boy go morai bo mo bwazimyo nigenyorire asa akongu maiga ya ababwatani vande kurase ensemeyo ya azimyo otasira roboti irori rwa by pattern orubono rwa baroko era ase chiki cha etire ase bono baote banga oroboti oru ndobwatira netimanga nali onsi osendukira netimanga nali onsi abetega okwane rugosibaga netie akolengana maganiabo bono rokanga bono bachanire akeno murai bo mo bwazimyo ase nere Eugene Wamalo yoro murai wikya makya DPK Kenya ibono nere oringi gati y'abanya committee bari abaringi okwanira amangana yoroboti oruru bypassing aseboino atari korosira usatari wanchirana noroboti oru asikeringa indori okwanira nene asense moria ya uchumi yensetu ya Kenya nere omora ibwe makiana Kenya nere matakarua naboigo oroyo mo ogose oromo konye asobo mo bwazimyo nere nega ale mamincha yoroboti oru bypassing naboigo omorayo mukoro bwensetu ya Kenya Uhuru Kenyatta nere niga koro kyanga atari gosira aroboti oru bypassing egento kyabekire omorayo bobo mo bwazimyo Raila Odinga ase akongu bono karanga bono mbago chiko igwana kyagara bono okerenga kyabekenene nigo kyarenge ngaba kwaene kinga oroboti oru rwabwatanirie amaganio yaba Kenya asebono okoranga magania yo osamagania ali babwate taraikeraniwa egento bono kyarorokene kuba korokya okubagekana egati yabo asekeri bataite egose roboti oruru kwanire igoro ya uchumi yense ya ito ya Kenya nabo igoro tugotigana nayo mwanchumole sepeje jentangani nigobo igo emolekerete igoro ya amaganio yo morai wense Dr. William Ruto igoro yogo sangireria 1.5 trillion ya sense media ya e-citizen wetera asemerobererio abetega gwetia gosega kubeka yogo sangireria chibesa ayo naria amorekeire asepeje yo gosento chukumanya chinga kitura chuko ikase pejeri ya gatana kabere asebono aigo kwananga aliare ase amagani alia abwate yo gosangireria chibese chi 1.5 trillion ase omwaka oyomo
nabo igoni go sepeje ntanganige murekerete igoro ngaki abantu babeire bako koretaro yawe yabo ko chase county ya Lamu na Mombasa asebono bairiregeka egetambe kubwatakana no gotwa kwa embure nyinge yelnino ejibono yabeire kigotwa se chinsemecho nabo igo asoro ngorwa Kenya bono nigo bakwerera omogano obo ase abakora imirimo kurwa ase egetaseni kya nation asebono babeire bakoerera ngaki yababeire akongu oika ase chikaunti chibere ya Mombasa amoneri ya Lamu nabo igo ase peje yo ni gabona imurikerete igoro ya naki amobunge wensema yemo nagoteba gose aganirie ogwetiwa aganirie ngana iyo igosaikire ngana ase bunge muswada ogwetia rijiko lyo ogosa gosokwarukia omwana omumura libe mandatory yani be libe kubene asekera omwana omumura abonete koirwa chinyangi gosokwarukiwa bosa yani atetere libe bosa erinde bonsi naliba kunyara agoikeranie amagani ometembale abayiboli batabwati ibesa bono neki abekirengane yo ase enseme iyo yebunge alenganga umuswado yo ochiri weti erinde abana abamura bonsi babaga kuba kwarukiwa batali wakana besa ende eyonsi mwanchu muligire anara mulikira sepeje yentangani kolende nkonyora chisane biro ninkoire gati erinde nyale ko kumanya ase nchira ere yobo imemono biyasano mwanchu muliro ndisti weka ngukira wikasi kaseti ya testana kolende baraba enda tutuma SMS yabo naro kutuma korusukutanya maje adana ni ganje tomuroberi Ensakia kianda geikomi asemambia asante sana karoenderede egotubwatia asemambia bona na otani gobwanje tomuroberi oyo asenjira bambia mara serwendere tutuma boli yabo asemambia boniga ayu arengete abeshmiwa bado bagoso ase studio asemambi ya boniga asante sana ninyaroje nagende konyabekamo ekero chinga gichigwika saa 1:30 gabunegoika apagende baitu basoire ase studio ekero ngote buna baikire abandi baikire kadojigo chaka egikuragense yamane nusu gatwachakire omwani mogembo korubo bembe na korenani na oteba no olime yumoroberio asante sana goira sikaseti ya testano lyo mwajumule morekini gemorikirite buna ekiganje gye serikali nigo keo tena mpabwati bese kolende expert nigo bathena chibese Kenya nchiroro kolende nigo chigo tumekubobe asensemo yao luxury na wastage yani chibese nyinge chiroro ekarondo jena kubatakana no roboti rwabwato getwe korwali ase control of budget Margaret Nyakango nigo tena Kenya chibese njiroro kolende nigama chiria serikali asoko tumeka chibese jo ase chilaxad chogotara no kore bintu biribitake birabe avoided ose biratangwe metenge ndongero okora kiko tumeka chibese orage kanye gosora ora betoke kora ende ogendere kini bonero tebina korengana na 30% yechibese jese ya Kenya nigo chikari kutumeka siraksali abantu bagutara bakoraki ebintu biritakire tanga byatigirwe ende ebintu binde birarigirirwe onyero na Kenya ose abachumbe mbarira una bese njiyo nonye nabo none gasitene rigedena chi county nigo chikari korera buna bese njiyo iye minedina chi service sobo korera chi county ngo jibure kubuneka ngo jibure okorapsi ayibo igona muregere asiga seteye ya testana bono ngai kenyeroje ekadote na bese teyo linakubona ayo mwanjumwe gwarora botero ligira linakubodi tangana kichibesi tayo osene chibesi ko genda asama amebuko yabantu luxury wastage nyinge gwarorera botino basokire ko rwali asinjemya control budget badana chibesi Kenya njiro lakini style jigo tumekwa niko chitumekwa luxury abande bagotara ebinde bigokorwa ebitakire ko ba avoided ayini gara siga seti ya the standard ebo igoni ndo jene mirobine bekire kwena kibuna ansemo yara ikibya brains ngakie korigereriwa ase ensemeyo boigo nindo jena ebintombire korengana na obotukibwa koretu biria ba Kenya banjite ko search asensemo ya Google ayindo chunyarigeri ase ebeji yagati boigo ase ense osasense ya Egypt nigondo jena sisi nere nane ngorigia kare kereri kero kyoborai kwense yo ya Egypt asentunde ya agatatu
onwede na Sisi oyo agorogona Abdul Fattah El Sisi oyo no muraibwense ya Egypt na ngori ya karekero gekyo asentunde ya agatatu ekera abandi bateana yaya natakire nere araminjori koru ase oburai obo karango mnyoki ase bechi ya gatatu manjumure ne eri murigede igoro sport na mangana ya makweli na araba Kenya banje tego saji asenzemo yemitandao bateana sport dates ine araba Kenya banje tem asogo chekia ase emitandao ekarabaro ndoje nambari yede mbaraba trend mbaraba trendy asensemo ya trending local personalities ndoje Millicent Omanga Pastor Ezekiel DJ Vatox na batanga ine ekrant bago sachi kansema ya sports ndoje Rugby World Cup nere tanga ine imbi mtobiri abantu bago check ya sensemo ya mitandao ase gugu ekarego teba boigo ndoje na sensemo ya Naivasha omo siboyo moni gatamete korwa asinyagitari ya Naivasha kerare konyora obubweni buaye korende akaminchori koregia korekandedi tugira Jumamosi ekero bono agendete korigigwa ekeranya rire kagutama mo kageru yo tamete gose omosiboyo niganya go mo divide omwana niganya kora gusinganya kwambiwe kina ya environment ekero bono atamete gwetera asichichochia enyagitari eyo bono nande nkorigigu ale asebechi ya kane nerego de amna Kenya. It's ironical watena bese nchiyo abantu bagotumeka chibese chinyinge asukwegokia oyo yakwanira yo Margaret Nyakango oyo le control of budget watena yaya ekere serikali gukwana buna bese nchiyo daksad nigere nyinge wastage of resources nigojiri nyinge ainyenyore asebechi yakane umwancho omurigeria ebechi ya gatano iri murugdena okonyorwa kweme Sahara Gusii County no bokore bonde bono nigo yairina chi county nabo chinjibwate obokong obukira gira jigo njinya gukora service goji asama tuko alebosyo ekereke kanje keriye serikali ose National Treasury banyoruru kubwatuka chibese 32 billion echo chitakire kwenda asechi county emerongene na isano naibere yoni wedena bokorali na kibwa kwamire hasika nabutura beto goita besmiwa abutura beto goita mugabana lakini serikali nene ngakia bwatu kigibese ujasi county nenyorire igono no wedena ngaki ense ya Kenya egenderete ngaito kwenda gochi etokwenda maego seto kwenda gochi ibosyo Nindoje Anglican Church of Kenya Archbishop Jackson Ole Spit na ande bono nigo bono amochirie serikali asokwenda ko mosigo aba Kenya anekero bandete komenta ebango boigo tarabe kemiroberio eyego chigokonya aba Kenya ka okwana se count ase ensema ya foi ritukurekero bare eyine county ya Taita Taveta nigo bono abolirie serikali ko bekemiroberio ra konyo mo Kenya oli bokonyora wainse Mwanjumuri ayo naro ndoje amurikire asigaseti ya The Standard ase ebeji sijibeji yo anaganina bona nabo kwenyorera kobi yao ende bwesomere asinjira yabene nindoche igana aba kolimiremo mbara okoru Kisii County Employees bali ange bali bakonyora private medical cover nigokorana mbabwate okwe murungani gete bali more than 5600 Kisii County government workers bono nigo ba enrolled in private medical cover ekroba digire National Health Insurance Fund aina boko inyora asebeji ya gatano kabere egaseti ni ya standard yankorera bwesale biro bya chire emanye ngayaba gende bitu bigira kinekero ngotebuna omo MCA osemo wa Krisho yomo amefika ndani ya nyumba asema mbyabone kerongo manyanga ya ngai oyonde giroso ikire inde toso asengambe ito yemambyabone naho tena masige neyamo litukolera leo nigotole no MCA bwe ward ya Masige East no yonde koru Masige West tojo kwanda na kibata de kobeka Masige amonga kiba kubaterana baine kuna chiwodi cha bwenere asebunge yaubasi poigoli tukira Jumatatu mbabwate kegenie kenene ase ensemeyo ikitojo kwanda amange merubiri kibabekire kimagendro kiara ndo kwanda yankimagendro siasa tukwane koru January mpaka December na beko nyotibwa faida lakini ekato kwanda amagendro hali amantabata gere okorerwa asichiwodi chabo eina beko babuya na ntuske kuchibustoska kaduendete kurigeria abere atatu
Okay, mwanchu muri akoba abageni baitu baikire bosibasoire goswase studio bonongo kuira ase enchira ya bwanga kasenseme ya magazeti tokire na page ya kabere ni gobono emolekerete igoro ya nero ngana iyo mobunge bwensemo ya Makurueni bunge ya Makurueni nere John Kaguchia oyibono ikiri ngana ase bunge ejwe aganirie etwemna abana bamura babe bako arukiwa asa obukwarukuwa bene yani kera omwana mumura oika aroke abuna kolengana nere nabo igo aganirie bono ebe bosa toligo chuwakanira kende asikiria tena enje gwetera ase okwarukuwa kwa bana ba abamura nigokora chiko Kenya gokonya gokenya amaroire alia agocha kubwatikana na mangana yobwanchani amangana na okotambukira na kwa rwaire bwe enyamoreo nabo igo nigo atebire ogosekolengana nere nengana atebire na nigo aragani ensemo yokorigererwa kwa bana bo ensemo yobochenu barigereribwe eboikerano nabo igo togosika moto ase page yo nigo bono emonikerete igoro yo mosubati aninjeri oyo wate amaguta aisaine 17 billion yo wate obotutukani meyense ya Kenya amo no managing director nere William Ruto oibono abangane irigo ikabosyo obwe bunge ase bunge nena omotienyo oyo 12 chitariki 15 na isato likweranelya amabolyo igoro ya magutayo ase bono aninjeri airwege kurege tindi nababunge unatamo chawe kirana ase ebunge yo ase kiri kerara moche nigara chikwemukirwa egetambukiro egetinde nigo barachiko chakiranere aninjeri ase chinsa chamambi nabo igo chinsa chi gagokora osega kukora ase enseme yaye nigo barachikoenda ase nere managing director we company ya Kenya Ports Authority ase bono nere orachikwira libaga ya kabere tokosika mutwe ase gazeti ya Nation nigo bono emonikirete ngakie serikali ya bekire mirobiro boikira nugo ko arigani ari tukoria Jamhuri Day lira chikoba aliansemo ya Uhuru Gardens asomocho Nairobi asabono nere omo likyobotambe ase wizara ya nobolindi bwe Raymond Omolo atebire gona niko ba nekiringa emirobiri yabeire abikiro boikiranu nabo igo nigo bariganetie abakenya awetani chiribu emerongo 3 abo bakageire gochigo isana ase abo bariganiri ase bagochi kobera nabo igo nigo nere omo waziri obwensemo ya utalii go tourism Alfred Mutua igatenga abakenya nigo barachikonyora chinga kichabene chogotara batari gwakanira kende asensemo ya chipaki amone museum asiritukerio ya Jamhuri Day abo ankyo nabo igo ase page yo nige morikirete mosbati oyomo oyomanyikena Recho Baragu oyibono ogokora egasiase company ya Safaricom asebono akora somocho onuna guru ase abeireka ko okwana goseka ko Dawo twara chinkwano na abantu balia ababwato bolema abo taigwa na gukwana nigo bono aberika gotumeka obumanyi bwaye asensemo yebimanyiryo kwanekinga ngogamba bale nabo igokoikirania amaganio abo asebono akwera mugano ye bwikiranda chikugani mwanchu murigeria ero ikonyora chingaki onyale wa isomera nabo igase page ya kane mwanchu murigeria nige monikirete igoro ya omoraibo mobwazimyo nere Raila Odinga unenyorire asa kongo yogotaigwana na abamwabo kurasobo mubwazimyo igoro yengana iyo roboti irwa bipartisan orwa baro kubwatukwa nase egati ya bari bande batenga ni igoro roboti orwo rutarakwanira igoro ya uchumi ya Kenya oseru tarabeka motwe ase erno nyaraira gotebanga ayiga no gochakya okuya gosene kyorokerie kiyanga ochimotwe amangana na chiko babuya na asaga ni roboti orwo wetira ase
ase referendum korende na Eugene Wamalwa ni gatenga roboti oruo ndora ikirana ase ngencho ndora kwanira mangana yogo konga kubugima wense ya Kenya nabo iko sepejo yo ni ga monekete goro morai wense nere Dr. William Ruto asa tebamuna nigo ara chikwana kinga kubwatira nare amone chinse chinde elio kwana kinga obo nkonyora bale ebitoki wose nkonyora bale gokinia ebirengo obyo konyora asogo tumeka kwa amari ale ase Indian Ocean ase bono ale kwanera yo chinga kiatari te gocha ase ense ya India sa kwante ase ritangani sense moja China India Ocean ase region forum ase bono ale goteba ngaki arachukana kinga kubwatira na bale ne chinse chinde elukwana kinga ngotumeka bale amali sense meyo elyo ya Ocean elukwana kinga ngokine bale uchumwe yense cha Kenya nabiga se page ya gatano mwanchu muri nige ko kwandete igoro ya amangana Raila Odinga igona bokwenyolera obwesomere umanye buyakigi nabo igase page nero ya gatano narimo nige kwanirite igoro yo mokonye bomorayi wense rigatika shawa asate ngani go uchumi ya Kenya igere ase agiya gosegendete gokina gosegendete ko babuya ase kirete ngaboniga yarure ICU ase bono erochi nigere ase agiya asate irenga morayi wense obeire ga gokonya nene asabori abakenya batige gukumia ekyagera nga uchumi yense Kenya ne cheke ase are agiya kigima mwanju muri yokoba ijebiro nabagani baitu baikira ase studio ndago sabe onyala kwenyorera egazeti nero ya Nation onyala kwemanya amange kyagera na amange amolekeire ngachire nkoira ya masa ya maweka asense meri yendeje studio etonyale kwaregania abagani baitu ekegera kera mugeni ikire mapema kutigato mwaregani byatomwe chinga kicyabene rindanyale kweresera abamanyi baje ase meri ya masige abono tubwate masige bonsi no bali meye studio abantu bonse bamasige bono tuigango tuikaranse tumanye nari yayiga abagendi baito bago chigo twerera teto nse mu studio etunyali kubaligana tukwira na turene nabagendi baito asenchira yabene Ndizi TV, obwansu bw'omu Gusii.